Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Unammisuusut mumereerlutik aallartilersut aamma nilliasinnaalluarput We Will Rock You. Unammineq pisoqarfiungaatsiartoq minutsit 30 siulliit. Unammissuusup tamarmik 17-eraarlutik naammassisaat nangittussanngorpoq. Minutsit 30 kingulliit qanoq rockertigisoqarumaarnersoq atu takussavarput. Pissanganarluinnarpoq kisianni tassa Suersarput Nathanielsen Nagdlunguup måliini aallartilluartorujussuuvoq. Ataatigut iserteriakkat amerlasuut asserluaqattaartorujussuuai. Kisianni GSS muminnissaq qanilliartortillugu isertitseriartarnermini iluatsitsisimaarnerulaaleqqammat takussavarput. Assersuisuminit qanoq ikiorloqarneqartigilerumaarnersoq taanna pisariaqarpoq målmand qanorluunniit pikkoritsigigaluaruni assersuisuminit tamakkiisumik ikiorneqanngikkuni pikkorissunut unamminermi isertitsiffigineqallattaalertussaagami. GSS mumereernermi maanna tassa sungaartunik kiateqarlutik unammisuusut siulliullutik arlamik aallartitsereerlutik maannakkut periarfissarsiorput. Unamminermi immaqa siuarnissamut periarfissaq siulleq ila. Suu. Dommerip tallinik ivippaa. Isertitseriarniartuusaariarluni. Dommerip nalilerpaa feltip iluani. Assanna. Ja. Aap, suu. Malunnarami aana. Assertorneqarsinnaanngilaq. Lars Ole Lyberth, marloriarluni strafferluni isertitsereersoq. Maannakkut isertitseriartussanngorpoq. Taanna Suersarput Nathanielsenip asserluarpaa. Straffit assingaasa aappaat. Taamaasilluni pivoq. Arsarluaqaaq. Joo. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Suu. Lars Ole Lyberth. Sequnnginnginnami. Aap. Suersaq taamaalilluni arsaq asserpaa. GSS-ip eqqartugaasa ilagisinnaalluarpaat muminnermi Suersarput Nathanielsenip Suat tungaatigut isertitseriarfiginissaa. Mario Gonzalez iserteriarnermini iluatsitsinngilaq. Maanna Pilo Heilmann isertitsivoq. GSS taamaasilluni målimik ataatsimik siuarsimalerpoq. Ja. Strafferlutik isertitseriassapput aamma takugamiuk sumi nikorfasut taamaasilluni toqqaannaq unammillerlugit. Suu, malunnarpoq uani arriitsinnerani. Suu. Lars Møller strafferluni isertitsereerpoq. Aamma isertitseqqilluni uani unamminermi isertitaasarluni qaappaat. Tassa isertitsinersaasut akornanniittuartarpoq. Ja. Lars Møller ukiut kingulliit. Ukioq manna aamma sakkukilleriarsimanani aallartippoq. Unammineq naligiiffioqisoq immikkoortup aappaa aamma taamatut aallartippoq. Suu. Taava tassa unammisaqattaarnerat aqagu nangippata Nagdlunguaq K-33-mut unammisussaavoq. GSS Nuullu angutini unammissasut. Unamminerit taakku aamma pissanganarsinnaalluarput aqagu pisussat. Imatut naligiiffiutigalutik ingerlassappata semifinalini kikkunnut unammisuujumaarnissaat pingasunngorneq tikillugu pissangatigineqariaannaavoq. Kreutzmann. Taasartagaat. Siornaakkunniusuuppat aatsaaginnaq nikorfaffimminiit pississimanissaa ilimanaraluaq. Ja. Lars Møller. Isertitsivoq. Arfineq-pingajussaa isertitsilluni. Marco Geisler, orluffia allarterneqalaallassaaq uani. Aana Larsikkut arlaleriarlugu. Suu. Aatsaannguaq taanna. Lars Ole Lyberthip Lars Møllerip arpalluni aallarnera. Ja. Arajutsigamiuk, alartooramiuk, taamaasilluni inissangaatsiarsuarmik Lars Møller pissarsivoq. Imminnut ilikkarluinnarnikuugamik. Suu. Lars Møller. Titarneq qaangerlugu Mario Gonzalez assersuimmat. Aajuna. Aa, qaangerpasinngikkaluarpaa. Ja. Kisiannili sakatsinera aamma sakkortugami taanna aamma pissutaaqataaginnariaavoq. Suu. Pissereersup sanimut sakattarnera malittarisassatigut sukateriiffigineqarnikuugami. Suu. Suersaq. Arsarluartorujussuuvoq ullumikkut. Straffit pingajuat. Ja. Minutsit 35 arsaqataareernermini asserpaa. Toqqagassanik unammilluarnerpaatut maannamut piukkunnarnersaagallarpoq. Ja, taama oqartariaqarpugut. Unali qanoq iliuuseqarfigisinnaanngilaa. Nuka Pilu Heilmann illuanut saariarnermini inissarujussuarmik pissarsigami. Mumereernermi GSS-ip isertitaa tamarmik. Mario Gonzalez. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Sakkortoqisumik Aqqalu Sørensen illuatungaani aamma ingerlaannaq akisivoq. Taama inissaqartigigaangami Unaasiallaannaq assingassaajunnaartarami. Suu. Tamarmik 20-raarput. Angusaqartaatiinnavik unammineq naammassiartorniarnersugu. Imaluunniit minutsit qulit sinnerunneranni kikkut qasujaassutsikkut iligiittullu sungiusarfeqatigiissimanikkut malunniutissanersut nikingassutaalissanerluni minutsit 13 qaangiuppata tamanna takusinnaalerumaarparput. Akutaani Kreutzmann tigummineqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tunniussiarnerani aamma eqqumaffigineqartorujussuuvoq Akutaani Kreutzmann taanna Elisa iluaqutigillattaavaat. Unali iserteriagaq Isak Olsenip piareersimaffigilluarpaa. Aqqalu Sørensen appakaatereerluni Lars Ole Lyberthimut aammali apuussilluartumut tunniuppaa. Lars Olep uani unamminermi isertitaasa tallimaat GSS målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. 21-raarluni Nagdlunguarmiut 20-raartut. GSS 21-raartillugu isertitsivoq nummer 7, Tuba. Akutaani aamma anillattoq takuarput maannakkut. Tuba. Vitalius Lennert. Lennert maannakkut isersimatinneqarallarpoq. Mario Gonzalezip akkorlioraa. Ingerlatiinnaavik sukkasuumik saassusseriarnissamut periarfissarsisoqarpoq. Lars Ole Lyberthip isertitami arlernat taamaasilluni isertippaa. GSS 22-raartillugu isertitsivoq nummer 7, Lars Ole. Tassa taanna eqqaasarpoq unamminerup aallartinnerani taarseraanni ingerlalerpat qanorpiaq inissisimanissaa soorlu. Assilaarpoq maannamut. Aap. GSS-ermiut taarseraakkaluarlutik imatut allanngorpallaanngitsut. Akutaani Kreutzmannip isersimagaangami assersuisunit eqqumaffigineqartarnera Nagdlunguup maannakkut malugimeqqammivaa. Niels Jørgen Jensen. Niels Jørgen siornatigutut isertitseriarpallaarneq ajorami. Suu. Strafferlutik isertitseriassapput. Appakaatereersoq Aqqaluk Sørensenip ajassimagaa. Dommeri Enoch Petersen naliliivoq. Aajuna takussavarput. Ja. Suu, sanianinngaanniit tunuaniillu ajakkamiuk. Aap. Maannakkullu isertinneqarpoq. Anni Abelsen Petersen. Maannali aamma Lars Møllerip straffemik isertitsiffigivaa, isertitami qulingiluassaat isertillugu. Taamaasilluni måli nikiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Nagdlunguaq 21-raartillugu isertitsivoq nummer 7, Lars. Lars. Isak Olsen anisimaannarallarpoq. Maannalu Marco Geisler isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Assersuisut piareeqqavallaannginnerat atorluaramiuk. Akutaani Kreutzmann maannakkut isersimaqqilerpoq, taamatuttaarlu Bent Johnsen. Titarnerup killinganiittut marlunngortillugit misilileraluaraat. GSS-ermiut arsaq isikkamik attormassuk aallaqqaataanerpaat. Lars Møllerip iluatsinngilaarpaa. Målmand nutaaq isermat. Taanna suatiguussanerlugu naluara nalornisuillassutigilaarneraa. Anni Abelsen Petersen aamma aallartilluariaraangami assiilluaqattaartartorujussuuvoq. Sekundit 30 sinnilaaginnarlugit amigaataapput GSS-ip arsartuisa tamarmiulernissaannut. Bendt Johnsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Marco Geisler saneqqutereersoq kingusinaarfigigamiuk. Marco Geislerilu aamma isertitsilluni. Tassa taanna malittarisassatigut sukateriffigineqarnikuugami, pissereersoq sakanneqarpat ajanneqarpalluunniit tamanna kinguneqartinneqartartussaalluni. Arsartut illersorniarlugit malittarisassat taamatut sukaammineqarnikuupput. Akutaanu Kreutzmann uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Tassa assersuisut sanileriit imminnut tungasilliallammata tamanna Marco Geislerip atorluapallappaa. Aajuna Niels Jørgen Jensenip sanianiittoq ungasikkami. Taamaasillunilu Marco Geislerimut inissaq annertoorujussuaq pilerluni. 25-22. Nagdlunguaq pingaartumik minutsit 30 siulliit GSS-imut unammillerluareersoq. Kuuta K. Olsen minutsini marlunni anisitaasussanngorpoq. Oqaloqatigilaarallassapput orlutinnera qanoq sakkortutiginersoq, toqqaannaq aappaluttuussanersoq imaluunniit minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqassanersoq. Minutsit marluuniarpasipput allagartamik tigusaqanngimmat. Aajuna sakkortugami orlutinneqarnera. Dommerup killingani taamaattut sakkortorpasittaramik aamma. Suu. Neriussuugut Kunuuti. Aningallarniar. Suu, aamma. Tussanngorpasippoq. Sulisuut. Aajuna. Ja, aajuna arfagitsinnaarneq takusinnaavarput. Imaattoq. Kiilorpaalussuit nissumik ataatsimik tummaqqalluni, suu, kivissimasariaqaramigit taanna seeqqumigut malugerpasippaa. Neriussuugut. Annertuallaamik ajoqusersimassanngitsoq pingaarutilerujussuugami Kunuuti ingammik. Suu. Assersuinerani Nagdlunguup titarnerullu killingani aamma inissilluartarluni screenerilluartarami. Malugissaassavaat periarfissaasinnaavoq Bent Johnsenip titarnerup killinganut. Inissinneqarnera ukua ungataatungaaniittut inissarsiorniarnerat. Ikiorniarneqassappat. Suu. Soorluuna Sifia mineraatigut. Aap. Anniarpasittoq. Satsiaq Lundblad titarnerup killinganut isertinneqarpoq, taanna inuusuttuni titarnerup killinganiittartuuvoq aamma. Periarfissarsiorput. Apungaatsiarput. Suu. Aajuna. Ja. Tamarmik pilerngukkamikku. Kisianni Inuuteq. Ja. Arsamik tiguseqqaartuugami. Suu. Aporneqarlunilu taanna. Suu. Aamma kinguneqartinneqariaannaavoq. Suu, massakkut assersuisumiilernikuugami akeqqap ajoqusinnginnissaa. Aap. Tassunga aallareerpat unitseriarsinnaanagu illuarallaannartariaqassagami. Ja. Kinguneqartitsissutigineqassanngippat. Ja. Dommerit oqaloqatigiikkallarput aasiit taakku sanileriillutik qanoq kinguneqartitsisoqarumaarnera eqqarsaatigalugu. Pele Lynge minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa Tassa malittarisassat allannguuteqallattaasaramik taanna. Suu. Arsartut sungiunniagassaasa ilagivaat. Siornatigut målmand kisimi taamatut akisussaatinneqartarnikuuvoq, målmand illuanngippat, arpaffiup tungaanut målmand anisinneqartarluni aammali tamanna aamma assersuisuniilernikuulluni maannakkut. Suu. Strafferlutik isertitseriassapput Lars Møller. Tamatigut straffemik maannakkut isertitsisareersoq. Isertitseriartussanngorpoq. Tassa taanna aamma målmandini aamma tassa, målmandip attoqallaannaruniulluunniit maannakkut saassussisoq kontrappoq anillaqqalluni tassa pinngitsoorani aappaluttulertoqartussaavoq. Killormullu eqqorneqaruni aamma tassa. Suu. Måleriartoq aamma tassa aappaluttulersinneqartussaalluni. Lars Møller. Qulis isertitsivoq. Nallunnguaq 23-aartillugu. Minutsi sinnilaarlugu Nallunnguaq sanerugallartussaavoq. Kingusinallatsiartarnerit kinguneqartitsissutaasut maannamut. Aamma straffe. Assersuisup. Straffemi taanna. Suu. Tassa. Una. Alaqqagaluarpaa aamma qaangerlugu tummarfigineqar-. Ja. Arsartunik marlunnik. Taanna akisoriaannaavoq Nallunnguamut. Isertitsivoq. Taanna ilinniartualaarpagut. Suu. Aamma qanoq iliortoqartussaanersoq takukula. Stammer. Ajunngivissumik tunniukkaluarpoq. Suu. Minik GSS aniguilluarnialerpasippoq. Arsartunik marlunnik ajunngitsumik maannamut. Siuaqqapput, ja. Assersuisut akornanni tassami allaqqanngitsuni. Marluunneqartassasoq. Nallunnguup taamaalerpiarneq. Inuk Olsen, uani. Aamma assersuinermi Nallunnguup sanimut qarpasikkami. Taamaasilluni GSS-ip arsartui. Aammalu tunniunnerliukkat. Minutsit suli 15-it. GSS måli sisamat maannakkut siuaqqapput. Nallunnguup naani uterfigisariaqarpaa angumateqqissagunik. Inuup imminut periarfissarsillualaarpoq. Assersuinermi sanimut nikerartarneq. Ja. Nallunnguup assersuisuini. Knud Skifte maannakkut isersimaqqilerpoq. Bent Johnsen. Pakaatilersoq. Tigummisut nalaatigut. Lars Møller, straffemut maannamut suli iluatsippaa. Isertitaasaqqaarmat. Mumereernermi Nagdlunguup isertitsisui pingasuinnarnut isertitsisui arfinilinnut agguataaqqallutik. Unammineq innaartut taama amerlatigisut assut nipaapput. Suu, inussivineqangaatsiaraluarpoq. Suu. Sutoqaani. Qilaa qangattartinngiluatsiaannaq. Nuannertaqisoq. Kiattaqisoq. Suu. Vitalius Lennert, Nagdlunguaq arsamik aallartisussanngorpoq. Minutsit Benny Abelsen Lennert. Nikiarami. Taamaalilluni akutaamik sisamassaa isertitsivoq. Pissereersoq Bent Johnsenip aporamiuk minutsini marlunni ileqimisaartoraluarpoq kisianni tassa malittarisassaq taamatut pissereersoq sakappaa. Minutsini marlunni inisitaasutigalugu Inuk Lennert uani unamminermi. 29-25. Inuutersiilasim uani unamminermi maannamut iluatsitsivallaanngilaq siornaakkunni siornalu aamma. Uarluni. Suu, aamma ukua immaqa sungiusaqatiginikuunngeqqaartussaassagamigit. Ullumikkut 35-40 siulliit. GSS unammillerluarpaa. Aqagu GSS Nuummut. Nuuk ukioq manna arsartumiut taamaattumik pissanganarpoq aqagu unnukkut unammineq GSS-ip Nuuk arfiujumaarnersoq. Akutaani Kreutzmann. Uani unamminermi tallimassaa Nagdlunguaq 26-aartillugu GSS 30-aartoq. Muminnissaq sioqqullugu piffissap Nagdlunguaq siuaqqanikuuvoq. Ingerlatiinnarsimasussaa- Niillit nassuiareerpat arpaffimmigut appakaassinnaanngorput. Assersuisup akisussaaffianiilernikuuvoq. Ja. Unalu taamatut sakatsineq tassa Lars Møller. Strafferluni isertitsivoq. Tassa isertitsilluni. GSS 30-aartoq. Andreasen isertinneqarsimavoq. Suersaq. Imatut iligiinni immikkuullarissimasoq arsartumik GSS-imi ajornakusoorpoq, nalunngilarput Nuka Pilu Heilmann qanoq arsaq pikkoritsigisoq kisianni iligiittut suleqatigiinneq. Nakkut killiffini uani unamminermi angoqqavaa. Kisianni tassa iligiittut sungiussineq atorlugu maannakkut målinik sisamanik siuarsimaneq. Taamaattumik ajugaasuninngaanniit arsarluartunermut ajornakusuungaatsiassaaq Nagdlunguameersumilli Nathanielsen toqqagassatut piukkunnartorujussuulluni. Gonzales Rey aamma Lars Møller, aap, suu, Lars Møller aqqaneq-marloraarpoq. Målit nikiassutaasut taamaasillutik pingasunngorput. Ullumikkut unamminerit marluk malinnaaffigisagut naammassinissaa taqanillinera tikillugu. Malinnaaffigalugit nuanniipput K-33 aamma. Avataaniit Marco Geisler. Suu, titarnerup killingani taama ikiorneqarluarami taamaasilluni. Neqarani. Ja. Allornerit marluk pingasut allorsinnarluni pississinnaaserluni. Tassuisu. Naallugu imatut assersuisut målmandillu. Suli. Aap. Aamma taanna annertuumik sungiusagassagami avataani isertitseriartut immaqaluunniit aamma qaninnerusumik målisortaa assersuisut aammalu sortaa målmandip tiummissanera. Inuuteq Silassen Daalip arsaq akkorlioramiuk. Eqqaaqqajaanarsinnaavoq Nagdlunguup titarnerup killinganiittartua. Utissaqavilluni ukioq manna pissartanngorniunnera uani unamminermi taama naligiiffiutigisumik qanoq taasimasinnaatigiumaaraluarnera assersuinermi aamma ilimini akornanniittuartarami. Minutsit inulaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaa. Sisamanik siuaqqalluni. Periarfissarsiorpoq Aikataani Kreutzmann isertitsivoq. Avisilluaramiuk målimiittuusumut. Minutsit arfineq naammassinissaanut Isak Olsen. Maanna Taamaattorli maannakkut isertitsilluni. Torrallavillugu. Akipal. Siulleq. Siorna. Qinersimasumik pissartanngorniuteqataanermini. Sanili GM aqqusaartussaavaat. Takuneruleriaannaavarput. Minutsit tallimaajunnaarput. Iluarfigineqanngikkaluarpoq. Akutaaneq. Marco Geisler. Taannali. Nathanielsenip assartuaralugu. Karl Lennert isertitsivoq. Bent Jensen aamma isertitsivoq. Siumut minutsikkuminaakkami. Bent ilaalluni. Siuliinikuullugu aamma. Siorna eqqarsaatigigutsigu nikingassutaat annertoorujussuuvoq. Taalluinnarpoq. Appakaallualaarpoq. Iluatsinngeqqalaarluguli. Suersaq. Peter Sinussen Dahl. Arsaq. Alimut maannamut kussoqqagallarpoq. Taamaappoq. Taamaalluni aasiit appakaakkuni taava tulleriiginnarni inuutersiilis-. Suu. Unamminertulli aamma tulliuttuni. Suu. Tassani immaqa Sisimiuni najugaqarami qanoq periarfissaqarsimatiginersoq. Appakaateeraluarpoq. Sorianngiinnartarnissaa. Ja. Uani inuuteq illuaraluarpoq. Attoqassappaali. Joo. Qanganalitsinni taakku 2 minutsinni Nuka Pilu Heilmann, uani unamminermi tallimassaa isertitsillugu. Nallunnguarmiut 30-raartut. Uani unamminermi pisoqallattaaginnaavinnikuuvoq. Silalussunngaruartut taamaattoq isiginnaartut. Uani unamminermi. Taama oqartariaqarpugut. Tallimat kivippaa. Ja. Maannamiit tunniussinerat marluk. Arsaq iliinnartussaagaluarpaa immaqa una taamatut ipeqarmagu minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqangajassimasinnaagaluarpoq GSS paarlatsissamaataani taanna suaartaatigineqarpasippoq. Kisiannili dommerip tamanna sorianngiinnarallarlugu. Minutsi ataaseq sekundit 25 amigaataasut. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. GSS 36-raartillugu isertitsivoq. Nummer 7, Lars Ole. Inuusuttunnguit ilaat GSS-imi maannakkut isertinneqarpoq Pavia Lynge. Team timeout Nallunnguarmiunit piumasarineqarpoq immaqa unamminerup sapinngisamik ajunngitsumik naammassinissaa pinerullugu atagu oqaasertassaat tusaalaarallartigu. Imaattuinnassaaq. Unnuk immaqaluunniit benchimut. Bakkit mand, mand. Qanormaa. Stregeqariarluni stregi peerluni. Itilissinnaavarput. Uani. Aap. Uanngaanniit tunniuppagu. Stregi bakkimiigiarpat. Aallariinnassaatit. Suu. Imaalinngaarut. Kunut ilissaq. Naggataaq. Hej. Iluaminaassavarput. Suu, allannguisinnaajunnaarput. Ja. Taamaallaat una unamminerup sapinngisaanut pitsaasumik naammassiniarnissaa. Ja. Eqqartoraa taama. Eqqissisimasumik una killiffik atorpaat. Aamma unamminermi tulliuttuni uani unamminermi iluatsittut Nagdlunguup unamminermi tullerni qiimmassaatigisinnaallunarpai GSS-ip aamma unammillerluarneqaraluarluni masseqqinnini aamma unamminermi tulliuttunut aamma qiimmassaatigisinnaalluarlugu. Sekundit aamma ukua 20 aamma atorluarniarsarigaluarpaat ikinnerunertik kisianni arsaq aamma ikittoorpaat. Aap. Taama oqartarput. Tamarmiuleqqipput. Sekundit 35 amigaataapput. Lars Møllerip isertitani ilaqqissanerlugit Niels Jørgen Jensen. Målmandip niaqua sangeqqutilaannguarlugu. Isertitsivoq uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu aamma isertitaa toriisussaagunarpaa. Nummer 11, Niels Jørgen Jensen. Tassalu unammineq taamaasillugu naammassivoq. GSS 36-raarluni ajugaavoq. Nagdlunguaq 31-raartoq. Taamaattoq minutsit 35-40 siulliit naligiiffioqalutik pisoqarfiullattaaqalutik ingerlapput. Aammami unamminerup naammassiartornerani taama pisoqallattaavoq taamaattorli. Unamminerup tamaanga killinnerani målit nikingassutaasut eqqarsaatigalugit kikkut ajugaasuujumaarnissaat nalunarunnariartornikuulluni. Suu. Tassani GSS-ip arsartussamaata taama taama oqaraanni. Aap. Sinaaniit apeqqutaanerulerput, uani unamminermi Nagdlunguup taartissamaataani aamma pitsaanerusutut oqaatigisinnaagami. Marco Geislerip isertitai arfiniliusut uani nikingassutaasutut nalilerneqassappata toqqagaaginnariaavoq. Nummer 11, Marco Geisler. Ja. Assersuilluarami aamma unamminermi. Suu. Suu, Suersarput Nathanielsenip arsarlualeruttornerani GSS-ip isertitsigaveeqattaarnera Marco Geislerip arfinileraarnermiut allanngueqataaffigigamiuk. Suu. Taamaasilluni tassa ullumikkut Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanigut naammassipput aqagu. Unammisaqattaarnerat nalunaaqutaq sisamanut aallartissapput. Tassani siulliullutik unammiumaarput GSS aamma K33 tassa arnani. Taava angutini unammissapput Arferup Qeqqa K33 aamma Nagdlunguaq. Taava arfineq-marlunut unammissapput arnani Nuuk aamma Akuleriit. Taavalu kingulliullutik unammiumaarlutik aamma pissanganarsinnaalluartut angutini Nuuk aamma GSS. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut tanneq qulinngoriarpat maani Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqissavarput, ullumikkut malinnaaqataagassi qujanaq. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL GL-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.